Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pak, boleh nginep di kantor polisi nggak, Pak? Loh, mau ngapain nginep di kantor polisi? Nggak tahu, Pak, masa. Bawaan ngidam pengen tidur di penjara. Waduh, bagaimana ini? Udah, Pak, turutin aja, Pak. Kasian anak saya, Pak. Kalau kagak diturutin, nanti ileran. Aduh, yaudah, ayo ikut saya. Hore, nginep di penjara, nginep di penjara. Hore, hore. Belum keluar aja, Nginep udah di aneh. penjara, Apalagi udah keluar, nginep lu di tahu. penjara. Lo, Hore. anak gue laki apa cewek? Tumben lu Ing kesini. Gak biasa-biasanya lu kesini, kagak ngabarinnya lagi. Ada masalah apa nih, Mang? Kagak ada apa-apanya. Lagi kangen aja sama Tong Gopar. Kalau ada apa-apa cerita aja, Ing. Yalah, Tayang udah gede, bisa ngadepin masalah sendiri. Terus gimana? Kapan lo mau nikah? Nikah mah pengen, tapi kan belum ada jodohnya. Lah, bukannya lu sama Neneng? Udah putusnya. Orang tuanya Neneng kagak setuju. Percuma cinta kalau nggak ada restu dari orang tua. Yang sabar, Ing. Jodoh mah kagak kemana. Siapa tahu jodoh lu ntar dokter. Mana mau dokter sama pengangguran. Dokter mah udah pasti maunya sama polisi. Kalau nggak sama tentara. Kalau nggak PNS dia. Namanya juga jodoh kan kita nggak tahu. Amin aja dia. Ya udah, kalau gitunya mau masak dulu. Jagain Tong Gopar dulu ya. Iya, Nyak. Nang ning nang ning nang ning euy. Nang ning nang ning nang ning euy. Buset ya. Dikencingin gua. Pantes kagak pakai pempes. Apes banget gua dah. Udah jatuh ketiban janda lagi. Gimana, Cak? Ika kabarnya? Ika positif hamil, Bang. Emang udah di tes pen, Cak? Tes P kali. Tes pen mah buat listrik. Iya tes pek. Terus garisnya berapa? Ada 6, Bang. Buset dah, kembar 3 berarti anaknya ya? Lagian mana ada garis 6? Garisnya 2 lah, Bang, kalau positif. Tadi katanya 6 garisnya. Itu kan cuma bercanda, Bang. Dah, cewek emang suka bercanda. Kalau dibercandain balik, nangis dia. Kek, kek, kek. Makanya punya cewek diseriusin, jangan dibercandain. Kan udah 3 rius, Abang. Terus jadi dong nikah Bos Kobra sama Ika. Jadi, Bang, minggu depan nikahnya. Terus kita kapan? Ntar kalau Caca udah lulus kuliah, terus belajar di Jepang, terus berangkatin orang tua haji, baru udah nikah. Buset, keburu jadi ABG tua, Bang, Cak. Udah, doain aja biar sehat. Wer, wer. Ngapanya? Beliinnya gas, wer. Dia, ada aja ya. Apa lo kata? Gue gibeng lo. Iya, iya dulu. Abang beli gas dulu ya, Cak. Iya, Bang. Kalau disuruh-suruh, lama banget lo. Gue begal pakai gas 3 kilo lo. Iya, iya, dia. Emah, pulang aja yuk. Nyamuk mulu tidur di sini. Pada merah badan aja digigitin nyamuk. Oh, ayah mau anaknya ileran. Ya ilah, begitu mulu ngomongnya. Ngapa nggak ngidam tidur di hotel bintang 5 sih, Mah? Ini kan bawaan bayi ya. Udah, ayah beliin mama makan, Gi. Mama lapar nih. Mau makan apaan, Mah? Apa aja ya, terserah ayah. Nasi padang mau kagak? Nggak mau ah. Terus mau makan apaan? Terserah ayah aja. Nasi goreng setan mau nggak? Nggak mau ah, nasi goreng. Terus mau makan apaan, Mah? Pokoknya terserah ayah aja. Terserah doang, tapi kagak ada yang mau. Gimana kalau nasi warteg? Nggak pengen nasi warteg ya. Terus makan apaan? Dah, ayah nangis juga nih. Ya udah, biarin anaknya ileran ya. Terus mama mau makan apaan? Terserah ayah aja. Yaudah, ayah beliin dulu. Ayah mau beli makan apaan? Nasi angus, puas dah. Jangan pakai nasi ya, ya. Pok, Bu Marni. Ngapa, Wer? Beli gas, Pok. Ambil aja, Wer. Gua lagi mandi junub. Buset dah, banci mandi junub. Heran deh gua. Mendingan mandi air keras, Pok. Eh dah, berisik banget lu, Wer. Gua mandiin juga lu. Mau dong dimandiin. Kek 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 kek. Sini gua mandiin pakai timah panas lu. Biar meleleh bibir lu. Kek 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 kek. Banci kok baperan. Maafin Ika, Bang Toing.